Yazi abanye abantu kunto eyi-one abangayiqondiyo ngami. Phela kudala ndathukwa mfondini and ndisezawuthukwa, ndiyayi-understanda loo wile ukubona indothusi. Nobody speaks ezanyani ezingathethwayo ugqiba expect into yoba uzawuba yifev yomntu wonke. Ndiyazazi mna mfondini, I'm the architect of aggravation. I touch nerves. Now and again I'm gonna say some shit that's gonna piss people off. It happens mfondini, and andizoyeka ngenxa uba kusike kwacaphuka ezazirhama ziwoke ububhanci. One day ndiyimufi, next day I'm homophobic. Ungandibuzi banjani andazi nam. Ngenye imini ndivuke ndiyi-misogynist. Naleyo andiyazi uba ihamba kanjani because I should think it's either you hate men or you hate women. Ngenye imini ndiyikwekwe ndiphinde kwamna ndibe yindoda eyojiswa kukho umoya. Ndiyinto yonke mfondini, yho ndim indlela, ndim ubomi, ndiyi-oxygen kumajita aphelelwa ngumoya. If you know, you know. But ke asikho lapho namhlanje guys. Uthe omnye umbotho uyapha kwezi comments, suka lo Angile une-low self-esteem. Ndathi hayi niyabo-analyze ububhanxa. Ngoku ndim lo une-low self-esteem. Hayi, if anything mna I have too much self-esteem. Ndiyabaseleka kaloku ndim mna mfondini. That's why I get to sit here ndithethe izinto ndizithethayo. And let this be a lesson futhi uba never to let ezi zirhama zabantu dictate to you what you are. Iba ntswempu yesipuni sakho mfondini, ungavi ngezi zirhama uba wena ungubani okanye uyintoni. So bhalani manje ezo-think pieces zenu mfondini. Keep showing me uba you are triggered. Ni-screenshot enonele and keep spreading my gospel. I just hope uba one day you will realize into yoba yona ndlela yondikhansilisa kuvele ningandihoyi man. Because for as long as nisaphunga ngam andiyi no fucking way.